Народный артист Республики Башкортостан Рустем Мулюков. Башҡорт бейеүе «Кәфән».